Umgomo walo lonkhe lidolobha kutsi lihlale litfutfukile noma lititfutfukisa. Kungako njalo ngemnyaka bomasipala betfula tinhlelo noma ema-projects labafisa kuwenta lafaka ekhatsi kulungiswa nekwakhiwa kwemigwaco, kucinisekisa kutsi takhamuti titawubhadala umtselo welidolobha kanye nalokunye lokunyenti. Kulandzela tikhalo letiphuma kutakhamuti ngemigwaco leyonakele kakhulu ngekutsi seyimidzala, masipala wakaManzini sewuvele ucalile kuyilungisa lemigwaco. Kantsi-ke ucale ngekulungisa umgwaco waseZakhele lobesewonakele kakhulu. Lochumanisa masipala nesive Mathokoza Thwala uyachaza. Sithuthukisa imigwaco lemine nguDlamini Street naNkambule naGold kanye naMusi Street. Inkampani ke lewine lomsebenzi ngu-Roots Civils. Le nkampani beyakha lapha kule mgwaco labeyakhiwa lapha eLidwala eNgwane Park Extension. Ngiyona ke lephindze yawina ngala, iwine itender le worth 13 million emalangeni. Ngumsebenzi lo masipala labheke ukuthi kufanele nakuphela July kuwona lo mnyaka ube uphelile. Lokusho ukuthi nje nga July, end of July, sibheke ukuthi la izakhele sekutaba bede umgwaco lo gravel. Uthi nakuphela lapha kutawulungiswa umgwaco losuka eRemand Center ute uyofika emathuneni. Yes, leminye imigwaco nje lesitayithuthukisa masinyane kunangilosuka lapha emarobhothini ezakhele eRemand Center ufike wengce kuboSikom, wengce kuboZakhali, wengce kuboSihlahleni, uyoshona lentansi emathuneni. Sitawugugubula lowo mgwaco loyo, siwakhe kabusha, sibuyisele litiyela. Lo munye kunangilosuka lapha la kuhlala khona RA wakaManzini eCosvalley, usuka lapho ukhuphukele eMoneni, nanawo na uyakiwo nje nyalo vele utigodzigodzi, kunema-potholes, akuhambeki. Nanawo sitawugugubula, sifake litiyela kabusha. Thwala uthi uyathemba ukuthi yonke lemisebenti iyobe seyiphelile ngenyanga yaKholwane kulomnyaka. Etindzabeni kubeka Lungelele Magagula nambongwa Dube kaManzini.